Soggio Dognuno ha da dono e difetto Degusta il nato fino a su re In un'altra nasce in suo buono sconcetto E' la terra mia ben sacre E' la superata in suo sprecetto L'ha descritto in sua Bibbia a Mosè Custo si narra filosofo e lusso Nessuno vista da pari il degusto Piras Canno Romulo a Roma fu nato Basavvelto un essere illustrato Eleata un antico arado E' giù che due al bianco strauso Poi glosaia da Pilauso Tra c'è il suo campo quadrato Con geometria antica e non moderna E' baffo nato in una città eterna Tocconi De questa razza su Alessandro Su Leone, Vamado e Macedonia E l'hanno decidito E con Sandro Per arrivare a tanta cerimonia Cola e oltrepassa su Meandro Anna da Arbela e Babilonia E saldì e leado ad Assusa Che fulmine lugente se ne scusa Sogio Sa terra ebrea è sempre dell'Abramo Chi sculta di alto ogni consiglio Che non sa carestia pone camo Canto è spossibile e ho gatto a pezzo E però sa vite si decide calmo Che il re Deo sa bucchere su vizio Poi sa bontate non bi l'ha permesso Però si dà la tenea di esso Pira Poi progresso che sa razza latina Son romano si scelto hanno una vesta Furadus ha un'alfemina sabinasa Se ne fa che né guerra né protesta Con intelligenza e manulesta Si chiedeva un'altra razza E Anna sugginato da Dugazza Prodivulgare questa grande razza Tucconi Ma su merito solo un soldeoso A si impadronire dei suomini a scres In Asia e spalto un suo astrofeoso In due anni solo e sette mesi Fatto ansi imperio se speloponnesi Sarazza a forte di questo saccheoso Poi andato vena a tutto Egitto Appenne un merito infinito Soggio Su me uno fibbago e fa che zarra In guerra attento fama che ha morto E battento persone il dè in porto Cante verre una caparra Sansone con dei auli e una barra E si assasolano a Mizzano ha morto Mi raccomando che questo eroe Non si innabbidano né tanno né oe Pira Da chi comincia questo il battus fruscoso A si cresce di spaziennesittoso E gai mi comincia questo il fuscoso E combinano il suo primo sparassittoso Attaccano in battaglia il suo sannittoso Binche il suo sformidabile l'etrusco E si stanno in Roma sempre in balia Fino a sabbenne il padrone dell'Italia Ducone Ma chiedene di un'opera hegemonica Sempre attene la posta in pratica Ma lei ha di solo esa sinfonica Esa legge e dottrina socratica La sennia è una parte che è sarmonica Ma essa ha si scuola eleattica Che in cui questa teoria sta maestrana E ancora resta al sopra a chi prestana Soggio Non ha nessuno che a Sansone In cui sta terra ha attento la potenza E' una cosa senza paragone E nessuno non nega la scienza E' il famoso re di sapienza Che ha visto in terra mia Salomone A cui non l'ha superato mai Che ha visto il suo primo e resta a chi Firas Dessa Italia dominio affatto Anna Pirro con forza al bastante Ebbene con il suo suo elefante A Roma con l'esercito compatto Assalta anche la bestia al gigante In che il suo re fa che il suo patto Curio dentato a Roma sa companzata Da chi sa vittoria in suo fronte a l'anzata Ducone A te ne ne so savi ossette Con tale fama illuminazione E badese isleare su bonette Leggini a isos in ogni persone Pittacco di osserva con solone Ancora e per i andro con talette Ed esurestus osatros puro Che ha fatto luge in uevi di scuro Soggio Sa terra mia è terra di vide Chi dato a sa luge a sa mora E chi a sa vide procedide Mama de Christos e nostra signora E crei an in Deuso Gialischidese E in sa religione Vida ancora Che è spiena de salmos e precettoso E fini giustos in questo sconcettoso Piras E fida a Nibale che dimonio Fattenne sa guerra in ogni terra E paga solde, morte e balsimonio Ue passa a divorare a terra In mare in si stretto Egibilterra Finalmente a su confine Sionio Binchede in su Ticino E poi in Zama Perde de fronte a Roma onore e fama Tuccone Est un listrone de celebritate Chi vi sa du anso il battorelementos Con cui solfizzero desumanitate Sospunto il scardinale sobbentos S'anima con mortale e funnamento Memoria, intelletto e volontate In ea ian totti stabilitu In sa steologia schian si chitu Soggio Agliate un esercito Mosè Parantannosi in questa carriera Prima di essere altera In sa terra promessa pone pe Poi ha comandato a Giosuè E fermato su soli ad in sa era Chi è sto e distinto e devaglia Pote gai triunfare in sa battaglia Piras Cannos a Palestina nazione Ad invaso su sporto siriano E stannato su ebreosimone con epistolas e uomini e sovranos E han preteso sa protezione Giamenne che ha i miei sorromanos Per desa libertà di chi ha connoto Che a mia e il ben nida Issa è tutto Tucone De so s'assetio s'han fermato siria E de sol fortes persianos imbotto E comodei che sul greco il mira S'ha armata in solo retrocessa adotto De uno vilo antico Istagira E sta arrivato a suo motore immotto Con si spada Lanzata a tenemia E distruidi in sa filosofia Soggio Se ha sprestato a zardo di arcasa Non ti ne deve sprogo su antare Pro salughe chi ti ha devito dare Tu e gazzia sa vite in solo calcasa Intenne sa picchetta è patriarca Chi viene amante il me dai tribagliare C'ha vini sempre bortulenne terra Progo su pago adatto sa sa guerra Piras Dagi di se nemico han fatto i strazio Roma mamma vera e civiltate Ha sabbito e valore in si spazio Casse Europa di improprietate C'hanno colata e insabile insulazio A te ne tua verde potestate E Roma di vittoria corona E di Atene se è fatta padrona Tucconi Non importa se è fatta padrona Poichidotto su mundo è stato invaso Osserva su che ha fatto in elicona C'hanno spassato su cardo pegasso Su che ha creato sa fontana ona Chi salmusa si niente nel passo Sa fontana c'è una depocrene Bannatalia, Clio e Melpomene Soggio Dessa forza divina è un po' brama C'hanno il naschito con il frutto C'hanno di Babilonia Anza Brama Procurso e imprioso D'ognuno in giutto It è dolore che ha dato essa mamma Che lo si imbola in suo furro al lutto Intenne esazente in questo luogo Che non lo albrugia neanche questo luogo Piras Roma ha proinchito e ha combattito E questo è uno vulmine considero Parata in si stretto con il saltero Sa poterosa divisione abbattito E si impero usò questo imbattito In Saffrica, in Sarabia e in Mar Nero Nara si attene due a Tentumai E costruito ad un impero che hai Tocconi E se ma dato sia minore In lui ha fatto tutto il suo camasso E lui è superiore e inferiore In suo famato lì del caucaso E questo alterabile colore Su un salto asidenico al romanzo In ogni luogo si ha abberto portata Più il suo dovo ammigliortata Soggio Non lo tocca sul vogue Misaele Con paura si traspessone Chi non crene buona stas'intenzione E che va al matuano a Daniele Nè Dario, Medo, Zego e Fele Che letta nel salvo se solleone Proluocchire e nielo collocchana Intanto solleone non lo toccano Piras Mira che in pressi ha un fattugai Brochila sconsamente combinato In Francia e in Spagna poco mannato E capodento dominio assai E fino a Tia ed appassoggettato E non ha stento imperatore il mai S'impero greco accanto il scodeo S'inserra da insolmare il deseggeo Tocconi No è il falato in cussa guerra Cusso che ha suonato sa scampanasa Ben i due del salto a terra Dello schello si infila indianasa Gai oltrepassato a Sazerra Sonsporvenasa Salfinesfuntanas Esa legge il di Alessandro Magno E rudotto lo buone da compagno Soggio In Salgerras ne ho chiamiamizzasa Penalmalasa pesare baccano E il male che brucia sa mano Ed è un adulterio attinabizzasa Giacobre e brolidare D'olfizzasa Servi battordeganno salabano Sia probria o probenitensia E ne nasce sa zenta e coscienzia Piras Alessandro è stato un macedone E che è stato atteso da questo tipo Tenia il suo babbo Giamato Filippo E stato invaso da una nazione Da chi ha posto? Beh, in questo tipo Poi è andato a fare il suo mazzone Filippo non è stato un ucre a mie Ma Alessandro è stato un ucre a mie Tocconi Che era il fagre in una Babilonia Ma mie manco in pala al recca Prodite di Alessandro e Macedonia Olimpia si amavano fi greca A questa regione collega da Bonia E non ha neanche a me fa che ci ribecca Si eschi di questa entrata in suo coro Che soffre il greco Dotta razza in solo Soggio E sta a boldare a te non un gusto E non è sprosa mia nazione Ma però Deo ripito pro gusto Che ha tanta vama senza paragone A mente che Giuseppe su giusto Ha salvato sa terra e faraone Deo schia di spalto sa salasa Con cui sa ne dà Buonas e malasa Piras Nasa Alessandro è grecia razza di Ippica Però pensa che noel di Atene Tanno un'ara bruita di Mostene Pronunzèi contras avvilittica E contro esso grandi odiudene E fatto a Marte una gara Ippica Chi sa andare a tempo sposto in briga E li fì sempre Atene animica Tocconi Mirate bene Canna regionatese Noffetteta il charras Al detebbatese In suo tempo S'anticalcittatese Finimannasi E minori odiatese Tutto colpa De soli fragilità De idee Contrari al defiatase Però su un greca E su un ammittitasa Chi sembra assunire E su un benidasa Soggio Pagus asarma S'insaterramia Pagubro As anfatto As osservato Ma talento Sul brim E il badistato Fina sul mastro Dessa profezia Insù venerabile Canto Geremia Chi dotto Su futuro Ad determinato Sospopolo Di prima L'ancannotto E poi Due in cui Bi il benitutotto Piras Si attene Ai affatto Brou Attene Dominio Il locopreno Tanno di vista Antato Senza vreno Deare S'impero Inlocutò Ma due Cantano S'impero Anzeno E Roma Cantano S'impero Su Sume Usolo S'impero Vero Due Subituse Il Deattero Impero Tocconi Sa greca Capitale Giasul Fizzoso Costruita In epoca Immortale Uno Santo Dominio Naturale Apposto Assumunno Contivizzoso Agli Ad in Sicilia Uno Reale E Roma Ido Assu Su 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 Rinchizoso Cannone L'anleato Su Bonette Non l'ha salvata Su me Un arsette Soggio Provare Che corre Samba E Natraino S'ha da Cerro E ognuno Immortalato Gai Trappi Tos Antico Confino Apposa Gloria Deo Lanzato Tu Esospanese As Moltiplicato E Cambiato A Sabba In Bino Non è Solo A Guerrare Su Discusso Sa Bella Sta Fare Tutto Cusso Piras Can Saggaglia Si ribellata Giulio Cesare Inia Si Presenta Da Chi ha Dario Ci Il Cilio De Bellata E Sa Forza In Sora Nientata Sol Gallo Si Ne Cancellata E Da Voi Patrono Mi Diventa E Roma Poi Ha Tutto Sistemata E Can Intend Roma E Sud Remata Tocco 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 In Inveridate Inveridate Senza Bagatella Fin Tre Regnantes E Tre Sapientes Che Anabost Fatta Un Estella Can Della Sighire Nopodia Si Abbascia Sistella In Terra Mia Piras Cancellata Siderra De Agropoli Con Sascoloni Al Dessa Micea Ma Cesare Affondato A Cesarea E Adriano A Adrianopoli E Tracciano Roma Dott'Indrea E Costantino A Costantinopoli Ecco Sopera Mia Dottufora Città Che Esiste In Tocco Tocco Tue Canten Sce Adrianopoli Ricostruita Rubens Al Romanzo E Cancellata Scusa Metropoli E De Grecia Antica Comanzo Tue Diantas A Costantinopoli E No Es Cussas Antico Pisanzo Che Fina O Sintenne Soseccoso Che Sa Sede Funnata L'ansol Grecoso So Che Erkenne Onore Grecoso Romano Ne Attenne Esa Mia Simpatia Ma Sallegge Il De Sos Cristianoso In Palestina Ansegnato Savia Faga Il Miraculo Di Ogni Zenia Fina Piras L'innasca E De Usa Almanos Ma Voi Invece Se Almano Segates Fagite Il Guerra Tra Frates E Frates Piras Costantinopoli E Sama Sola Si No Le An Su Lumine A Giogo E Ssa Prospera D'In Bellulogo E Con Gran Importanza In Ecola Tu E Dispanta De Mastro Scola E Son Adore De Subipiul Antento Arconte S Senza Terra Ma Nossuno Isso Ominel De Guerra Tucconi Sia I Al Frenato Salimba Vea Canto Al Regione S Appalpito L'Usino Prodene De Atene S Idea Canto Affraigato In Su Gampo Ausino Canto Han Fatto In Porto Esa Crimea Due Da E Gussa Città De Costantino Con Sa Grecia S Es Convenzionato E Da Guss L'U Lui E Dato So Sa Vama De Roma Dotto Intrea Imperatore Sato Incoronato Sa Palestina Si Addominato Sempre Si Servi Dessa Terra Mea Procursus Unujau Calleado E Hain Fatto Sa Corona Ferrea Su Jau Usato Prosuvizu Ideu E Cursus Vibatito Al Lugumeu Piras Roma Sempre Tene Sa Corona De África E De Terra Lontana Che Danta Gloria Issa Lidana Ed E Dotto Su Sud Ditto Spadrona E Finita Sa Zente Paguona Sa Grecia Vidi Provincia Romana Nara Schianfatto Provasi Tutue Ma Pesso Usa Il Bene Da Due Tuconi A Tene S'es Confusa Sal Guerras Dato Da Roma S' Possesso Su Can Eschisi Guerran Induoso Su Gli Perde Sliciti S' Terras Sa Pazente Can Venne Sol Zuoso De Olveno E Tu La Ferra Ecco Dotto Intento E Distrazione Però Senza Arma E Spessone So Giù In Due Sono Detesa Strilena Ma Vi Abbero Una Puntilia E Lassare Ammalagana Cosa Ia Can Con Una Barca Senza Velas Atra Essenne De Mare Scarrellas Sunna Che Lugge Da Marsilia Osserva Ghi In Cora Fideforte Manco I Mare Bid Nessa Morte Pira Il Romano Un popolo Bravo De Roma Legge Se Armas In Mano E Se Due Diventa Sovrano E Nel Tot Su Popoli Schiavo Su Patrimonio Di Gussuavo Di Difendere In Guerra Grecano Che Due Verdes In Sa Guerra E Da Esalto Che Falla Sa Terra Tocconi Roma Est Salimfa Ma Non Tocca Sa Da La Salimfa Sono Serenoso Bollano In Salimfa Abba Noa Sa Musa Carina Sa Musa Si Sinfonia In Salimfa So Simiteoso Deo Drogoso Amo Amare Il Funtano Del Lago So Gi E So Re Fa Che Sa Conclusione Ma Sol Mio Morale Sono Veroso Questa Tinnida Su Imperoso Ma Non Troscureta Sa Religione Però Senza Fage Finzione Con Scienziato E Trucco Satteroso Casa Palestina Est Una Rosa Mancare Chi Conte Pag Cosa Piras Gai Risplendete In Tempo Lontano Mancare Chi Roma Non Si Vissata Appena Selbito Su Sole Romano Sa Luce De Atene Si Eclissata Sa Strumeus In Ardatriano Chissà Luce Che Edda Tu Ha Fissata Pro Itta Saffronte Una Luce Bella Del Sole Non Risplendete Un Stella Tocconi Come A Finire Nato Giamiana E Noel De Dimos Chiest Ora Ma Demos Un Idea Lontana Sempre Atene Sa Superiore Issa Paraula De Scolana Che Attento Si Studia Des Ignora Non Sigua In Scalzare Sallarasa Cade Atene Civiltate Imparasa